Pamiarsa, risampun kamargiang pelipatan surat suara Presiden miwah Wakil Presiden, DPD RD Provinsi, DPR RI, DPRD Kabupaten, rauh mangkin Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem sampun ngawit nglaksanayang pelipatan surat suara DPD RI ring GOR Gunung Agung, Amlapura. Ketua KPU Karangasem I Putu Darma Budiasa maosang, risampun rauh ring Karangasem, paiketan dane langsung proses pelipatan surat suara DPD RI. Ring pamargi proses pelipatan surat suara inucap, paiketan dane nedunang penyatusan diri sane kapah dados sawetara kelompok, inggihan wenten 26 kelompok sane madaging soang-soang 10 diri. Surat suara sane kalipet anutin kawentenan daftar pemilih tetap Kabupaten Karangasem, kawentenin 2 persennyane. Anutin gatra sane katrima risampun proses pelipatan surat suara DPD RI sampun kamargiang, kalanturang antuk nyortir formulir sane lianan. Asapunika taler raris kamargiang prakitan kotak suara. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.